Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tej phooj ywg, tej nkauj tej muam, tej me tub me nyuam sawv daws, los yog tias ib tsoom saib sawv daws na yom. Qhov ntawm no ces tej zaum nej ib txhia kuj paub kuv lawm, ib txhia tsis tau paub ces kuv tham qhia kuv tus kheej rau sawv daws hais tias kuv lub npe ces hu Yeej na yom, Yeej Xa Lus Yaj, kuv yog nyob teb chaws Nyab Laj na, ntawm uas lub hiam Xoo Mav Xeem Las no ces zoo siab tshaj plaws uas ib yam li hnub no kuv los tawm zaj lus no los ces tsis yog tsis muaj dab tsi ntau thiab, tab sis mas hnub no kuv qhia sawv daws paub hais tias kuv nyuam qhuav sau tau ib zaj movie thiab ob peb zaj nkauj no ces peb los, kuv yuav thov cov hluas thiab sawv daws peb los ua ib zaj movie muaj lub npe hais tias Nkauj Nraug Kev Deb na yom, ua movie thiab hu nkauj ua ke rau hauv yom ces los tham rau sawv daws paub no, sawv daws nrog pab txhawb nqa peb rau hauv. Tsis tas li ntawd xwb los nyob rau zaj movie no no ces kuv ces yog ib tug uas kuv thaum ntej ces ua ib tug dab tuag tshaj plaws na, tus dab tuag tshaj plaws tseem lub npe tseem hu Noov no thiab yom ces koj paub cai li kuv twb mus no wb mus tham nkauj ib hmos thiab mus tham nab tham nab rau wb mam mus kawm ntawv. Dag li koj xwb. Dab tuag tshaj plaws, ntsej muag dub nciab plaub hau ntev kom nyos xwb os, tab sis mas tom qab no ces thaum kawg no ces kuv thiaj li mam li thim xav ces kuv mam li rov qab los ua ib tug neeg zoo lawm yom. Ub, tub Noov, cas koj yuav mus zoo nrog tus npaum no li lawm na? Ntuj, dej ntxhais kev lam nyob mas ntshe dej ntxhais haj yam nyiam koj tub Noov. No ces sawv daws saib yog qhov twg tsis zoo no los ho qhia kuv thiab yom, ho qhov twg ho zoo lawm no los sawv daws ho nrog pab txhawb nqa kuv thiab na. Tsis tas ho nrog pab txhawb nqa kuv cov tub ntxhais hluas movie cov nam e phab e no thiab, kom peb ho muaj lub siab lub dag zog ua mus ntxiv. Sawv daws ho txhawb dej siab rau peb thiab ho pab txhawb nqa txhawb saib, pab saib thiab pab like pab share thiab ho pab đăng ký subscribe rau peb cov tshooj YouTube thiab. Ntawm no ces kuv ib cia li ntawd, ob tuaj ces kuv kuj nyiam sau nkauj kawg na, nyiam sau nkauj thiab nyiam ua movie kawg. Yog tias leej twg ho nyiam txog ib yam li kuv sau nkauj no los kuv kuj sau rau sawv daws tau hu ua kev lom zem thiab. Tsis tas li ntawd los yog leej twg ho, kuv dab dab tuag kab peem no, tab sis yog leej twg ho nyiam kom kuv ua, leej twg muaj movie ua no yom, ho nyiam kom kuv tias pab ua ib vai me me rau hauv no los kuv kuj zoo siab txais tos thiab xwb. Tsis tas li ntawd los ib zaug no ces kuv thiab, kuv ces kuv los koom nrog thiab kuv sib koom ua ke yom, ces wb kuj thaij movie thiab, kuj thaij movie thiab kuj thaij nkauj thiab. Txawm wb thaij tsis tau zoo pes tsawg los sawv daws ho yog leej twg nyiam, leej twg nyiam no ces ho hais, es wb ho mam ho thaij rau sawv daws thiab thaij sib pub sib pab sib txhawb yom. Ces tsis npaj tsis hais ntau, txawm hais tsis tau qhov twg zoo rau sawv daws mloog ua kev lom zem los txhob xav li cas thiab. Tseem ceeb ces thov kom vam sawv daws ho mus pab nrog txhawb nqa kuv zaj movie uas Nkauj Nraug Kev Deb rau. Yog muaj cov nam e thiab phab e zoo nkauj zoo nraug thiab kev nkauj kev nraug ne los mus rau tias kev hu nkauj tej ntawd los lom zem thiab tej qhov kuj tas laus xav luag thiab na yom. Ces sawv daws ho mus pab txhawb nqa peb rau hauv kuv tshooj YouTube tias Yeej Yaj Channel no yom. Tsis tas ntawd kuv tus Facebook ces tej zaum nej ib txhia kuj paub lawm, tus Facebook ces hu ua Yeej Xa Lus Yaj no yom, Yeej Xa Lus Yaj. Ces kuv tus Facebook ces zaum no ces puv phooj ywg lawm, 5000 phooj ywg lawm ces kuv txais tsis tau lwm tus lawm na ces kuv yuav tseem yuav xav phaj muab uas ib nrab uas tsis tương tác ntawd muab lwv pov tseg, muab lwv tawm no tab sis mas tsis tau muaj sij hawm nkaus thiab ces nej cov uas ib txhia ces nej twb kết bạn rau kuv ntshe muaj rau xya pua leej rau hauv hov bạn bè lawm. Tab tiam sis mas kuv txais tsis tau nej no yom, ces tej nej twb kuj poob siab lawm thiab tab sis mas txhob chim txhob tu siab, leej twg ho nyiam nrog kuv ua phooj ywg ntaus phooj ywg saum Facebook no los ho nhắn tin rau kuv tom Facebook, kuv mam li mus nrog nej peb mam sib tham rau tod. Txawm li ntawd los kuv tus Facebook cá nhân ces yog uas Yeej Yaj, Yeej Xa Lus Yaj yom, tab sis mas kuv tsis nrog tus ntawd puv phooj ywg lawm ces kuv nyuam qhuav tau ib tug fanpage uas hais tias Yeej Xa Lus Yaj FB yom, Yeej Xa Lus Yaj Facebook no yom, tod tab no li ntawd ces yog leej twg ho nyiam nrog kuv ua phooj ywg thiab no los ho mus txhawb nqa kuv rau tod, kuv tau movie cov nkauj tshiab tshiab ntawd ces thiab tej kev cai Hmoob kev zaj tshoob txiv xaiv thiab ces kuv muab tso rau tod tag nrho no ces yog leej twg ho nyiam kuv nrog phooj ywg kuv ces ho mus nrog kuv ntaus phooj ywg rau tod na es thiaj tau na. Nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na, ntawm no kuv yuav los hais qhia kuv tus kheej thiab uas ntawm uas peb zaj movie no rau nej sawv daws. Kuv kuj zoo siab tshaj plaws hnub no tau uas tus tij laug Yeej Xa Lus nws caw tuaj nrog nws ua zaj movie muaj lub npe hais tias Nkauj Nraug Kev Deb no yom. Hauv zaj movie no ces kuv diễn tus vai uas muaj lub npe hais tias Nuj Sua no yom. Nuj Cua, koj twb tag kuv ib ntuj kev deb deb ces koj mus tsev no, luag na. Nuj Sua, Kuv ua nkauj nrog zoo tas npaum no, hnub no koj yuav mus lawm ces kuv tsis muaj dab tsi rau koj ces kuv ntim tau ib pob su no rau koj, koj yuav mus kev deb tshav koj tshaib plab koj thiaj tau noj. Hais tias ib yam nyiam nyiam hluas nkauj tab mas hluas nkauj thiab tus hluas nraug ntawd nyob kev deb deb no ces thiaj li muaj lub npe hais tias nkauj nraug kev deb no. Kuv ho thov hais rau nej hais tias ntawm no kuv lub npe hu tias Ka no yom, kuv nyob rau ntawm uas lub uas huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Ho kuv tus Facebook ces hu tias Kuab Ka no, yog tias leej twg xav nrog kuv tham lus no ces ho nrhiav hauv Facebook ces hu rau kuv lossis inbox rau kuv nrog kuv hais lus thiab. Peb zaj movie no ces peb kuj ua tau peb hnub tiag, ho yog tias muaj tej qhov uas peb txawm tias ua tau tsis zoo los nej sawv daws lam zam txim thiab, ib yam li hais tias zam txim rau sawv daws lossis zam txim rau kuv tus kheej, es nej ho pab txhawb nqa peb sawv daws thiab uas txhawb nqa mus rau uas tus tij laug Yeej Xa Lus nws tshooj YouTube, nws tshooj YouTube mas hu hais tias Yeej Yaj Channel no yom. Yog tus tswv ces yog tij laug Yeej Xa Lus, zaj uas movie no ces kuj yog nws sau rau peb sawv daws ua thiab. Thov kom nej sawv daws pab mus txhawb nqa nws tshooj YouTube uas nrov nrov lawm tom ntej no na. Ua tsaug ntau thiab. Nyob zoo sawv daws na. Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Ntawm no kuv lub npe hu Maiv Ntxhais no, kuv xeem Muas, kuv nyob rau lub huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La na yom. Zoo siab tshaj plaws hnub no tus tij laug Yeej Xa Lus tseem caw kuv tuaj nrog nws ua ib zaj movie muaj lub npe hais tias Nkauj Nraug Kev Deb no na yom. Hauv zaj movie no ces kuv ua ib tug khaws kuv tus phooj ywg tus qub hluas nraug na yom. Koj mas txawj tshuaj qeej tau zoo tshaj li os. Npib kuv sib sib xyaum tau ib hnub no tej nyuam qhuav txawj tshuaj rau nej no xwb os. Kuv los sib yog ib tug neeg siab zoo them, kuv ho mus hlub nws tus qub hluas nraug no na. Thov nej ho pab txhawb nqa peb zaj movie Nkauj Nraug Kev Deb na yom. Txawm tias peb ua tsis tau zoo los ho thov nej zam lub txim pub rau peb, qhov twg tsis yog no los nej ho pab qhia peb saib na. Ntawm no kuv tshooj YouTube ces hu ua Nkauj Hmoob Xa La TV no yom. Es nej yog nej ho thov nej pab mus txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube Nkauj Hmoob Xa La TV na yom. Ntawm kuv tshooj YouTube ces kuv yeej ua ntau ntau yam yom. Kuv ua nkauj thiab nkauj tawm tshiab thiab nkauj cover thiab movie tawm tshiab na yom. Es yog kuv lub tshooj YouTube hu ua Nkauj Hmoob Xa La TV no yom. Ho kuv lub YouTube, kuv lub Facebook ces hu ua Miv Xais no. Es leej twg ho xav nrog kuv hais lus thiab ho xav nrog kuv txuas lus no ces ho mus nrhiav kuv lub Facebook hu ua Miv Xais no. Es ua tsaug nej sawv daws. Kuv tau tij Yeej caw kuv tuaj ua tij Yeej zaj movie Nkauj Nraug Kev Deb na yom. Ntawm zaj movie mas kuv ua ib tug nyiam nyiam hluas nraug kawg. Tiam sis qhov tseeb tiag kuv kuj tsis nyiam li ntawd thiab na. Txog ntawm kuv de. Nyob zoo tus nas ej nrog me ntxhais tuaj. Ntawm no koj thov qhia koj lub npe thiab koj qhov chaw nyob rau ib tsoom saib sawv daws, ib tsoom fan sawv daws ntawm Yeej Xa Lus cov fan yom. Ntawm no kuv Dej Ntxhais yom, kuv yog xeem Hmoob Lauj, kuv nyob pem Pav Nov, Tseem Kas, Xoom Mav na yom. Hnub no kuv tau tij Yeej caw kuv tuaj ua tij Yeej zaj movie hais tias Nkauj Nraug Kev Deb yom. Nyob ntawm zaj movie ces kuv ua tus nyiam nyiam hluas nraug yom. Tiam sis qhov tseeb tiag kuv kuj tsis yog li ntawd thiab na, kuv kuj muaj kuv hluas nraug zoo thiab. Kuv zoo siab tshaj plaws uas tau tij Yeej caw kuv tuaj ua tij Yeej zaj movie no kuv kuj nyiam tshaj plaws thiab. Qhov tseeb tshaj twb yog qhov kuv pheej nyiam nyiam Noov no na yom. Nyiam nyiam lawv tiam sis lawv ho tsis paub kiag yom. Pom tshab nplooj. Koj twb paub tias pom tshab nplooj ces koj tsis kam nyiam kuv li mas. Kuv tseem neeg neeg, kuv tseem kawm ntawv. Kuv kuj txaj txaj muag ua kawg li thiab, tiam sis thawj zaug kuv tuaj nrog tij Yeej ua zaj movie no yom, es yog tias kuv ua tsis tau zoo los thov nej zam lub txim, kuv ua tsis tau zoo los thov nej ho zam lub txim, nej ho pab txhawb nqa tij Yeej thiab na yom. Koj ua yeej zoo heev na leej muam na, thawj thawj zaug ua xwb tab sis mas yeej muaj ntau qhov ua tau zoo heev, yeej tshwm heev lawm. Es yog li kuv thov nug koj ntxiv thiab, ntawm koj lub hom phiaj tom qab no koj puas yuav nrog tij Yeej ua movie lossis nrog lwm tus ua movie ntxiv lawm? Kuv mas kuv kuj xav tias kuv yuav ua movie mus ntxiv thiab no yom. Tom qab no yog tias kuv ho ua tau mus no los kuv kuj xav ua ib lub YouTube rau kuv thiab. Zoo heev na, foom rau koj txoj kev uas koj hau kev koj xaiv tom qab no nws yuav raws li koj siab xav na. Mas yog li ib tsoom saib sawv daws na, sawv daws ho uas sib cog saib peb tus nam ej no, nws yuav hais tias nws yuav tseem yuav tshwm movie rau ntev ntev ntau ntau tom qab no thiab mas peb sawv daws ho saib soj nws qab na, nco ntsoov nws lub ntsej muag na. Txuas ntxiv no koj puas yuav kam qhia koj tus Facebook lossis koj tus xov tooj rau ib tsoom saib sawv daws? Kuv lub Facebook ces nws hu Dej Ntxhee Lauj yom. Yog tias leej twg muaj siab es yuav nrog kuv tham tias los nws ho nhắn tin rau kuv, es kuv mam li muab số điện thoại rau nws. Ua li na tsoom saib sawv daws na, zoo siab heev na. Leej twg tias yuav xav nrog kuv tham tus laus tus hluas los hu tuaj kuv, kuv yeej txaus siab tag nrho. Ua li na sawv daws na, nco ntsoov nws hais os. Li xwb ua tsaug ntau neb tseem tuaj koom nrog tib yeej Zalo zaj movie no thiab foom neb noj qab nyob zoo na, nrhiav tau tus hlub kom zoo zoo lwm hnub neb tshwm movie los hab movie hab yog zoo rau peb sawv daws tau saib na. Ua tsaug nej tsis txhob nov qab like thiab, like thiab đăng ký na. Subscribe.